Кайбизде маннык түбөлтү болбутта. Бири хакалар итегалбек бөхөтүнөн бу тулалды рейге барыта тыгынар тыгынак дуугалак курдук. От мас барыты чилях. Отын бу жияга турар колубура босту олдагалы. Эми чилях колубура эми таяндар бе. Тагалымдеки отчогоно остуулу кайдагара алган камтыралдыр эми. Ол каман остуул сеене дийен иштендер эбит. Отту бу биги жок кускай кораппытыгар урут мас жээлерин бактыр этилер. Онтон бирегинже таш жээлер бэддиэн тагастылар. Бу адам баран ол таш жээлер бетер дагы арас итчилер кийин өйбөтө көттүттөн көчтүбөт жомдор бар болалдыр эбит. Колура эти христианский ылынат тир баалы ылынат буттагар элбак таш жээти туурна онда 1900-тяштагы жыйга бир кыз жээк ортандас бут. Маңдайыта олордогуна туактаган эсебегиде билдибетибит кыз бээте агыз эттеагыбит онун атын жөн көрбөтүн көрөр онду кидалеагыбит ча туактаоо түшүбей жыйга түбестирден нускас бууланарайбитте когугур когутогун куттагана арай кухудага туары тыгастыгабыт кыз жиктергеабыт ээлнеабыт арай онтугата жиңнаак кий болбатак туугара атын ээкке курттук эбит онтон арай куорканын биринен ийгаран ээн уттагана арай ол ээккете сүйрө тогурайбыт кайтыгара кырого сүйрөрүн курдук түбөтпеак тестеого сүйрөрүн курдук тогурайбы арай ол сүйрөн куухунаттан таксан көрүдөрөстүн сүйрөн арай кыз ытар кокунаныгар тиен келди күдүк токтоп кыгыштерди куттанан куурхан өсү бирмеган бирген кыймакка дакут аанар кый аялдыбы оңото кийрен арай оронтагар токтообут онтур элиске урунгор оян таксыбыт уанда кааман келен атагытта төбөтүгөр кыыз төбөтүгөр келен эмирен кайтагара куурханар ыякчы болбут Оны бола кыын сүйүппа деле кубаканы ондук тардымактаамаран арай сүйтак калбыт кандыда барбы деп билдибет араа бу кыыз ага сеттеагын кени туугундарын барысын билер ого беттиен күрендагы булу ол кениттен ол тыас ол ого атаган тыа ола кийиндигап болбу дебит Онтон арай бийде мен билер жактарым эдерер дагана ага үйрага бүтөрөн үлөхеп болан баран очолор бүтү актуу сылдарга жээ уотс улак хууга да таш жаманды кузделе ипотека кенен суу олийин болдагана бумуңнаак кийрен икко улаага биткергеннаак уанда жээ кортамдас буттар эми ол жээлер болати белое озерден үрүн кыылтагар онну тутулдубу жээ Ол болуны маңдык тугуна каптагынан эккетти уанды тотууга болдаган апилканан ибилдиби дебит. Онтон арай кыгын болбут. Так, тымны апилкада барды сейлге төхөн. Аллара төхөн каабыт ол эйн болуна каарынан дәлби бүрүясы баан барындар олар буттар. Жырлык отто касами суурганнан саптарыт аллара бугу. Арай ол чүечебит асырды хуктумда көрбүтө. Үрттүрөр атак турар эле бачинка улуханба эркеги бачинкада кайта кайта айдебите арай бийке быаланан мана турар эле урус көчтүбетиле ойгондагана ол чүече кергенен ыгырбыт догор догор бумилжибе туугара турар дебитин эрке эмне көрбүт онду болдагана кайдагара туугара тылеппетигер ол көчтүбөп болаңабыт сүтө калбыт онтон куттананда чүече бирикерге күлүйкендигер оголорун кытта тахажа таксан көнүү быга онну мандамагаыңа кийрен кыйжан вокзалга тиен кон онну колуролдур эбит
ағалары үйретіп сәкелдіғы болу дейтіған бердіқтіне бейді ол жевергер барар болдықтар. Онтын қотыру ұғыз сатан ұрымарлар ол жевергер күйхан қалдықтар. Онына келді келі үстіметтірі дейіл ғалылар ұғалылары онының бәйтін жағана ақтағы дейді. Ол сатан қарай батақтыры тілі бетеді, сейірін тобын толыр батақтыры бетеді, қаджар онының жоң қарағар көштер болан қалды. Оттан арай бейді бейір ұлғысқа. Херапием деген кеге білесі бетінен бар бұл. Тұяға. Ол деревінеті болдағыда бұл ұлғыс кейініттен үш көз ұрағы бұл. Оны біліңе көрдейті масығына солдан барам-баран, арай ол деревінеті орам бар яқта, оны бейір алағы оттысынан тәбен тәләрдің істіғана. Оттан бұ Аллағыз арғат жөр кейін оқтыры бағандыры бет. Арай, көрді оғына кейін оғы, бір жақтар баттаған тұраны олар өрін. Херіппен, сүрдән жектерге әріп, бұл жақтыры көрі маңына баттаған тұраны болуы елен, құтшы құттама қырындық баран, білісі бетін тәппетен тәрі тұрбұт, күн кейірі бірін. Арай, ұнты кәнінің қайған көрбіте, күн кейірі сағарқаты түспеті бір. Арай жақтар сұғая көрттен келбет, білі ағыяқ ұй бол бұл. Ол жақтар Кристина ең жақтар. Бәді тіңін бұғылым бұта. Арай ол жақтар олғыр бұл. Жады ғар әрәппен құттанылы білісі бәді тәбен жетер тейбет. Онына бұрағының өзі бұтын қатын бекісе чугас болана бұрағыт. Жонның көрттен тұрар бұл. Онта келін. Ол Кристина деген жақтары үйері жоңы бар деген көрсеттер болды. Деревінетті құттанамдар кейі қырағаға тағы тақсылап болдықтыр. Оның оғар аян суап бардырығы ұтшалар, оны көрір болдықтыр. Оның әдеттер келдері, құлақ жақтары келем алдар. Кенлер атын құлар біз жаға баттаған тараны ұлғыр дейілдір әбет. Жеті, барын әппек кейін көрді көмейі, маңлық бәді жаған бұты. Сер тұғым тұл өсетен оны қарай яқты ақтарады, оны қатан қарай батақтырында бұл мұнақты дұғалыры бұл көйі бұл баққа келдік үйір болан қалар емеді. Әдемі кәпсен бар. Құттың бейі күрірді ақпатын әдемі кәпсен, әдемі кәпсен бұл болақтырады. Әдемі оны құттанағын, құттанағын, құтты білінген құлығыда Дейін ұзастик тен аттылар бар, ұзастик туына кәпсетеріп туы дейілдер. Дейін құрды ауағы туынан дейін әтті.